Ma chère féministe, j'aimerais pouvoir échanger librement avec toi, mais la liberté, tu l'as vomi dans ton bondage idéologique. Je vais donc m'abaisser à ton niveau d'intolérance et de contrainte. Tu me fous le vertige. Que sont devenus les droits des femmes en tant qu'individus aujourd'hui? Prôner la masturbation clitoridienne et la liberté de ne pas s'épiler, tes revendications ressemblent à une blague de PMU. Tu me dégoûtes. Tu nous enlaidis, nous malmènes, tu nous rends glauques, morbides et tristes. Tu nous marines dans des souffrances fictives parce que tu es devenue une petite fille pour y gâter. Comme beaucoup d'insolentes, tu cherches le conflit car tu as besoin de cadre. Tes hystéries te poussent à la vulgarité. Tu ressembles à une sodomie qui tourne en fissure anale. Tes hurlements semblent n'enfanter que du vent, et lorsque tu t'essouffles, j'ai la sensation pénible de regarder la scène malaisante d'une baston de diabétique à la cantine d'une cure thermale. J'ai presque honte d'être une femme. À cause de toi, les femmes sont stigmatisées, de mythomanes, hystériques, castratrices. Quel est ton problème avec tes cheveux et cette façon globale de te mutiler physiquement? Comment peux-tu être si hypocrite de revendiquer l'acceptation de soi alors que ton corps ressemble au graffiti des chiottes du Zorba? Tu voudrais qu'on accepte le fait que tu te dénatures, que tu te mutiles? En fait, non, t'en as rien à foutre. Tu voudrais qu'on s'intéresse à toi, et comme la totalité des gens immatures et mentalement instables, tu es persuadé que cela passe par la plainte. À celle qui chouinera le plus, qui sera le plus victime. Qu'en est-il des femmes de talent, ingénieuses, courageuses? Les femmes fortes sont aujourd'hui des femmes obèses. Il n'y a aucun mérite à s'empiffrer de sucre. Les mères célibataires de Doctissimo qui s'échangent la recette de cuisine sont plus féministes que vos collectifs capitalistes. Vos dessins du plus beau clitoris ont-ils amélioré les ecchymoses des femmes battues? Vos propos rabaissants sur un patriarcat inexistant en France a-t-il rendu leur visage fondu à l'acide de nos sœurs en Inde? Votre pseudo-engagement de bienveillance vous a-t-il rendu heureuse? Je ne vois que votre acné et vos poils de barbe d'engagé. Rien, le vide absolu en ce qui concerne les femmes et la grâce qui les incombe. Il y a bien quelques boudins qui viendront me demander pourquoi la femme devrait être gracieuse, parce que nous ne voulons pas être des hommes. Je pense que vous voulez vous assimiler à ce masculinisme toxique que vous dénoncez, et non vous distinguer en tant que femme. Vous ne mettez pas en valeur les droits et besoins des femmes. Le féminisme de votre génération prône ce paradoxe immonde de la femme qui se veut progressiste en ressemblant à une fusion entre un homme de Cro-Magnon et Jean-Marie Bigard. Le progrès implique des valeurs et une hygiène de vie que vous n'appliquez pas. Vous rabaissez les femmes à l'instinct primaire d'être des tas de viande de qualité plus ou moins discutable et obligez les autres à accepter cela. Le progressisme consiste à évoluer. Je ne vois pas comment évoluer en restant dans la médiocrité du s'accepter et rester soi-même, alors que les véritables femmes veulent devenir meilleures. Il y a tellement de fainéantise et de promotion du pire dans vos revendications nauséabondes. Vous consommez de façon excessive la toxicité que vous générez sans jamais investir que ce soit financièrement ou bénévolement dans le social. Vous êtes aussi triste et répugnante que vos fonds de bière rances. Vous avez massacré mentalement les femmes en leur faisant croire qu'elles s'en sortiraient mieux seules, sans couvrir leurs arrières matériels, financiers et sociaux. Ma chère féministe, j'ai milité 10 années à tes côtés. Te quitter pour m'épanouir en tant que femme a été ma plus belle décision. Mon émancipation d'individu, je l'ai eue en devenant une femme et en cessant de cancériser sur place. Ma mère me disait « On ne peut pas être et avoir été ». Je pense que tu as confondu être et avoir. Je te laisse dans tes scarifications mentales, je retourne à mes fleurs, je t'embrasse.